Nyene icubahiro Evariste Ndayishimiye umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi ahejeje kugirisha inama indongozi zishira hamwe riraba iterambere ry'akarere k'Imbo SRDI mu mfunyafunyo y'igifaransa. Iyo nama kwari guhanahana ivyumviro kungene igiterwa c'umuceri muri kino kiyaya eka mbere no mu gihugu cose cotezwe imbere kurusha kugira ngo gisahirize mu butunzi bw'igihugu eka mbere no kurwanya inzara no kugira ngo abenegihugu bashobore gufungura neza. Yabatekereye rero impanuro zitandukanye kubera izo ndongozi n'izishasha, yabahamagariye kwitaho ineza n'inyungu z'igihugu na cane cane ko turi mu mwaka mwiza, umwaka wahariwe gukunda igihugu. Abahanura kandi kumviriza abenegihugu kugira ngo bumve ico bagona n'ingene boterera nabo kugira ngo ico giterwa c'umuceri gishobore gutezwa imbere, na cane cane ko harimwo abarimyi n'abandi bagize amakoperative. Aho rero yanabahanuye cane gukurikirana ibijanye n'umwavu, bijanye n'imbuto zirobanuye kandi zirinda ingwara kugira ngo umwimbu ubandanye wiyongera. Yabifurije rero kuroranirwa muri aya mabanga mashasha binjiyemwo, abahamagarira kuguma hafi y'abenegihugu.